Ullumikkut anaana ulluan. Ja. Mua. Kutitigaaniilerpoq. Mua. Aqqalu ataasiliinikuuvoq. Immiussilaalaarnikuuvugut. Poorskimi immiussilaalaarnikuuvugut. Aamma Haarimi immiussilaalaarnikuuvugut. Takuuk. Aamma anaana ulluani atatillugu naasunnannikuuvunga aamma sukulaati. Ilannik, atsamik, ajaajaatitsinnik. Aqqalu naamaamattoq. Immiussagut tulleriiaanngitsorujuupput, ulloqanngiusattorujuupput. I'm sorry, Aqqalu maamappoq aajuna. Anaana ulluani pilluarit. Qujanaq. Savatsinnik. Uangalu. Aqqalu nalliummalli ikkunnikuusagut. Aajuku. Miilu. Eat all. Wow. Ija, wow. Takutsigut sapinngivikkutit. Uninnganeq tamaani susassaqanngilaq. Hello. Aqqalu ullumikkut Manchester Unitediuvoq, ippassaq Liverpooliuvoq. Una, una. No. Una piilaariarlugu. Hej. Aja. Ullumikkut misigisarpugut. Qangali, qangali. Marluk Nuummiipput. Piffissaqarneq ajulerluta ussiinissatsinnut. Marluk pisassaqartarnermut, aneernermut, pulaarnermut, pulaartoqarnermut, aneernermut, pulaarnermut, pulaartoqarnermut, aneernermut. Ullumi aneerama. Tala. Orlugami. Aana. Taava annersuaq. Taava annersuaq. Ussiinassuugut. Misiliisaqattaaq. Ullumi qassingarneq? Sappaat. Sappaat. Tikeraartoqarnikuuvugut. Malu aatsaat. Uanga illortaara. Aamma uanga illortaara. Meerai. Uanga illortaarivakka. Uanga illortaarama. Meerai. Soraluarivakka. Ajarivaanga. Aja, aja. Aja. Aja, aja. Uku ammaqarnikuupput. Kisianni uuma suli misiginngilaat. Tiksaanginarpia. Skål. Takis. Uanga ataasiakkuusilaannginnassuuq. Qasilittut. Tamaan. Aamma taama ingasatsiginngillat. Expert. Mo? Taava Malukku Nuummiikkami. Aamma. Pisiaat. Oriarfissami. Tada. Oriarfissami. Aamma imigassami. Naa, uatsi. Imaluunniit siuttuussinnaavakkit. Uku usserinngiligit. Suu. Takuuk siulliutsigit. Atagu. Qaqqortariallit. Takuuk usserusussuaq takuuk. Peanut Choco Sticks. Usserusussuaq takuuk. Arlaannik aamma tangoiliorumaarpugut. Aamma arlaannik tangoiliorumaarpugut. Kooqarput. Ullut arlaanni ila aamma tangoiliorumaarpugut. Ila. Immaqa. Joo. Usiulluutsuja. Usiukku. Aa? Ila mama. Susanippa? Atom. Tikula. Peanut. Naasun. Naasun sunniippoq takuuk. Qaqqortariaq. Aamma qaqqortariaq aamma naasun. Næste. Anartarfik. Skibidi toilet, skibidi toilet. Skibidi toilet, skibidi toilet, skibidi toilet, skibidi toilet. Suuqqarpamit. Milukaaqqartoruna. Uani sikkus. Open. Open up. Open. Uku kueqqaarlugit. Uu. Kueqqaarlugit. Uku anartarfimmi kuilaariarlugit. Mamma kujungun. Mamma kuna una naamanginnga. Atagu naamara. Mamma una una candy flossitut mamma qaruna. Immaqaana una quutissiartaa. Attulaaruk. Attulaaruk. Una. Milukaarta misigeqqaarsinnaavara. Milukaat. Uanga kuillugit. Milukaatut mamma qaannarpoq. Tassunga kuillu. Ammaqasinnaaviuk? Milukaatut mamma qaannarpoq. Milukaat soorlu jordbær. Milukaat soorlu milukaat. Milukaat jordbæri sunniittoq. Jordbæri sunniittoq. Aa. Tamaasa. Tamaasa. Kia misigeqqasua? Misilaaruk. Skibidi toiletitut mamma qarpoq. Ila mamma. Aamma. Barbie. Barbie. Barbie guitari. Guitar. Soqarpami iluani. Nå, taakku manngerput. Tuunalunngilara. Anaana. Aa. Manngertoqarpoq iluani. Qiulaarpoq. Skibidi, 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 toilet, toilet. Oh my. Aa, nusunniarsarisaanga imaalisartoq. What? Maluillaajutsitaarpoq. Tangua. Ilua. Taku ilu. Taku. Taku tingulaajaq. Sunaaffa, aa! Torrarsuut. Sunaaffa. Ukua aamma sarisarami. Kamimmi? Kamik. Aa. Uangaliusseqqaartoq. Allilli ussus. Iluaniipput. Uummataasat. Qiviimma namaaqqasut. Atungi. Uummataasat. Uummataasat. Ha? Iluani. Aa, unaikaqaarsoq. Wow, qivi. Ikkuttartut illuatungaani tarrarsuut. Taamaattusarpoq. Wow. Kibi, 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 toilet, kibi. Sinamita. Ukusseraakki. Suu. Aa. Misissuini. Ballerina. Ilumut allaqqavoq ballerina. Sooruna. Katittartutut imatut. Una. Nerri aalasarami qivi. Filmiliutita. Una suli annerna. Una. Aa. Skibidi, skibidi, skibidi. Toilet. Mamartorujuupput takussuulli. Takussuulli mamartorujuupput. Ballerina misi. Ussararpiuk? Suu. Takuuk mamartorujuupput. Ilaa mama assut. Mama. Sukkula. Ilaa. Mamartorujuugami ilaa. Taava uku ilaanni nalinginnaavallaanngillat. Uku misinnikuuakka. Suuppat? Kimmartakka. Ukuanami takuteqqaarput. Kimmartakka tikkumiun. Ice. Breaker. Kutitti una. Takuuk tikkumiinngillat. Takuuk tikkumiinngillat. Isiginnaartut massakkut. Takuuk tikkumiinngillat. Tikkumiimmi allaqqagaluarpoq. Oo. Aamma. Mamarigaa. Iluaniittut soorlu suna. Ai. Assigiipput. Mannga. Mannga. Una taava. Qivi. Sikuutimut puujortarpaalatillu. Uku nalinginnaanermut. Ila. Taanna misilitsigut. Bubblegum. Soorlu. Milugaa, soorlu ilaa milugaa kisianni. Milugaa imertagaq. Milugaa imertagaq. Mobilistasi. Kukinga qupitalaartoq. Siu, siu, siu. Ja, namara. Tikkumsun. Hej. Musik. Mamma. Taanna suna? Imertagaq. Appelsiinasunnittoq. Ukkuuna aamma ammassaaq. Aamma. Aappaanuunngitsoq. Nå. Una imatut matussuaq. Uatsi una peeqqaassaaq. Appelsiinasunnittoq. Ikio. Ana? Uaniikkami kuuleq. Aamma naqitassaq. Appelsiinasunnittoq. Kibis, kibis. Massa una. Isa. Ila, ila. Aqqalutigura. Qalari ataata takutitassaqarpunga. Baby. Aamma. Aamma tarrarsuup. Iluanut pivoq kuuleq. Kamilisua. Innikilukkuli taavali sarmili. Qanormaa. Taavali. Innikilukkuli taavali sarmili. Ata. Uanga allattuinnarlunga. Aa. Un, dun, di, mama kutafi, mama di, mama di. Un, dun, di. Isisius. Soorlu. Appelsiinatut mamaqaannarpoq. Ila. Suli taanna melonisunnittoq. Melonisunnittoq. Aloe drink. Kina siulliup sanersoq. Un, dun, di, mama kutafi, mama di, mama di, un, dun, di. Uanga. Un, dun, din, di. Un, dun, din, di. Din, di, din, din, di. Din, din, di. Allatut. Illimmi meloni naatitavit ila, juicinngorlugu imertaa pigaluarakku mamarinikuunngilat. Unammittaaq qanoq ingissuit? Suu. Mamarunartippara. Misileqisoq. Mamma! Ila mamma. Imeqqikkusuuk. Imeqqinniaruk. Mammassusaaliaq nalilerneq ajorpoq. Nuisanngilaq. Isummisattora. Qanoq allaqqava? Candy floss. Immimannak. Oh, okay, tumisi. Mama. Qorsuttaani. Atulersuttaani. Una taama marneruvoq. Una kajortoq vanilja. Qorsuk misilippiuk? Qorsuk. Iipili. Una meloni. Aappaluttoq taama. Jordbæri. Una meloni. Jordbær. Sukkar. Ukua kingukkiuttussaavagut. Ilai mamaattut, ilai mamartut. Uanga tamarmik mamaagivakka. Immaqa mamartunik naammattuusimanngilatit. Uanga taakku. Soorlu jordbærisinnuttoq imaluunniit chili. Chili. Boblegummisunnittoq imaluunniit tandpasta. Aana, uanga nalunngittoorujuuakka qaa. Peerisunnittoq, kakkissunnittoq. Akulerillutit. Uanga nalunngilakka oqassuunga. Una tungujortoq. Ima. Qanormaa. Too Faced sunniinnarpoq. Taava una qorsuk kakkissunniinnarpoq. Taava una chili sunniinnarpoq. Taava una nipputtartut sunniinnarpoq. Taava una qimminut nerisassaq sunniinnarpoq. Taava una amikut nerisassaq sunniinnarpoq. Taakku. Tamakkerput ussigassaq. Uku ussereernikuuagut. Nuummiilluta. Joo. Ukummi. Sikikumiinngallaat. Misissummik. Suu. Taava uku pisiarisimasaat sinneri soorlu. Milukkaat. Aamma taakkua misikkusuttagakka. Aamma qalersimavugut. Puiortai. Sikikumiugut ilaa taanna. Puiortai ataaseq misiliivoq. Puiortoriarlugu. Mama. Naa. Sukkussuugut. Uku mamaat puigorakkit taamaammat misilikkusuppoq. Uku. Sorteernarpat. Uku miseqqaartigimmi. Aana. Kamma. Siulliukkuspat. Illit qanoq misilikkusuppit? Blue. Blue. Uanga immaqa lilla. Please, blue. Please, blue. Blue. Uanga? Kan vi blue? Lilla. Nuserneqalaarpara uanga. Uanga nuserneq. Kigutinut nipputtuinnaq. Mamanngitsoq. Hej. Taavalu uku. Uku misilittassuasi puussiami piareersillusi aamma imermi. Taamaatiinnarlugu. Unalu. Atagu, takutilluara. Sunaava? Uaniippoq manngertoq. Uanga manngertoq taava qanorluunniit mama. Misileqqaar. Misilillara. Taava uku marluk una. Orangeartaa. Siullermik. Aana? Taava. Ila, ila. Orange. Aappaa misilinnianngilaq. Suu. Una, marluugami misilitassartaa. Aappaa cherry. Aappalut. Okay. Uanga misilissanngilara. Suu. Kingutaaruppalulorpunga. Kisianni ukuninnga marlunnik ussiilaarta. Sapa? Oriarfissamimmi. Iisassuarput. Iisassanngilara uanga. Aana, uunga oriarfissaarpoq qavani. Uunga. Taava una imertarlugu. Imaluunniit ukuartaat. Toqqaasinnaavoq. One, two, qorsuk. Too Faced uanga toqqarnialuusi. Nå, una uaniitillugu. Uanga toqqaalaga. Sooruna kaavippiarsinnaanngitsoq. Malu siullermik toqqaalerpoq. Taava uungaassuaq. Uunga nikingagamik. Ajunngilaq nikingallutit. Taava marluk. Ti. Kuula. Taava marluk. Ha? Ti. Aa, kuminnga marluupput. Aa. Sorleq toqqassavarput? Ti. Qivimarluugami. Aa, ajunngilaq una qulaaniittoq atussavarput. Ti. Malu siulliulerpoq. Banani. Tuffaisi. Uanga kajortoq. Tropicaliunngikkuni snegle sunnittuussaaq. Tropical. Mamma revio. Tropical sunnittoq. Mamma revio. Ja. Uanga tuffaisi. Naamik tassa toqqassooq. Snydeqattaarputit. Tandpastaluunniit tigummi sunnittorluunniit. Tandpasta. Suna? Tandpasta. Susunnippa? Mamma, poqasilluunniit. Immaqa taava tandpasta sunnissimavoq. Uanga? Aasiit taanna. Cola. Qimminerisassaaq. Cola imaluunniit qimminerisassaaq. Qimminerisassaaq. Cola! Uanga qimminerisassaanikuuvoq. Aamma? Uanga. Aalatissuat. Agavesissuat. Banaani imaluunniit amikoq. Banaani. Banaani imaluunniit amikoq. Banaani. Kajortumik. Hæ? Kajortumik. Soorlu banaani. Asuki. Banaani! Woohoo! Uanga naggataaq. Chili. Beeri imaluunniit kakkit. Kakkit. Åh, nej, unuppilaariarpunga. Utaqqilaartigu. Kakkittoqinagama sapornalaarami. Una ilaariarlugu. Kakkit. Kakkit. Imaluunniit beeri sunnittoq. Kakkit. Åh! Eqqorpara. Kakkit. Yay! Uanga banaani mamaanngileriasaavat. Isit naggataaq. Aalappat? Mikisissanngilaat. Okay. Maluusserusuppara. Naamik. Immussuaq sunnittoq. Beeri sunnittoq, kakkit sunnittorluunniit. Kakkittorpoq. Mamma. Imeriarpit. Sukkorpugut, sukkoriililluta, ingattarserluta. Qujanaq.